Hoki atu ki te Tai Tonga, ko Dora Langsbury te kaitono mō te Rōpū Kākāriki i taua rohe pōti. Koinei tana kōwhiringa pōti tuarua, ā, ahakoa kei te whakataetae a ia i te tūru Māori o te Tai Tonga, ko te pōti ā-rōpū kē tāna e whai nei kia uru atu ai ia ki te Whare Pāremata i runga i te rārangi ingoa o te rōpū. Ka ora te taiao, ka ora te iwi. Nei rā tā Dora Langsbury. Koinei te awa mahinga kai a tōna tipuna a Tautahi. Engari he kōrero anō mō ngā awa i ēnei rā. The dairy impact on our water in Christchurch and the fracking. We have the best water in the country and we're potentially going to end up with the worst. Kei te tūranga 22 a Dora i te rārangi kaitono a te Pāti Kākāriki. Me whai tana rōpū i te 18 ōrau o ngā pōti ki te tū ia hei mema pāremata. Ko te mea nui hei tāna, kia hou tōna rongonui. We all still need to be profiled just as importantly as the people campaigning for the electorate vote because ultimately we still become MPs and we're still there representing our people. He kaiako o mua, he kaihokohoko hoki te mahi a Dora. I tēnei wā he kaiāwhina i ngā tauira ki Te Wānanga o Aotearoa. Ehara i te huarahi māmā ki te whai i tōna mātauranga, kei te pāngia ia e te mate mōraru kupu, arā, dyslexia. You have mechanical challenges with reading and writing, like I'm slow to read and slow to write, but that's all it is. But the positive aspects of being a dyslexic is you kind of, you think four times faster, you are a strategic thinker, you're a natural problem solver. Engari ko te rū whenua tētahi āhua e kore pea e taea te pēhea. Engari ka taea te tuku i ana whakaaro mō te whaitua hou. Efficient housing is is a real thing for me and the social housing that gets built in the inner city, I'd like to ensure that that's actually built to Green Star standards as well so that those people that are on lower incomes actually have the opportunity to benefit from a lower cost energy house. Ki te kore a Dora e eke ki te tūnga e wawatahia ana i tēnei tau, ka kōkiri whakamua tonu ia hei māngai mō ōna iwi, ka tū anō ia a tērā o ngā kōwhiringa pōti. Irina Smith, Te Karere.